Simeta, à Picholde, auteur de l'Énoïdas et de Guillaume Tell. Navire au large flanc de guirlandes ornées, aux yeux d'ivoire, aux mâts de rose couronnés. Oh, qu'éole, du moins, soit facile à tes voiles. Montrez vos feux amis, fraternelles étoiles, jusqu'au port de Lesbos guider le nautonnier, et de mes vœux pourra l'exaucer le dernier. Je vais mourir, hélas, si m'étassifié au flot profond, la tique apparaît l'oublier. Insensée, elle fuit nos bords mélodieux, et les bois odorants, berceaux des demi-dieux, et les chœurs cadencés dans les molles prairies, et, sous les marbres frais, les saintes théories. Nous ne la verrons plus, au pied du Parthénon, invoquer Athénée en répétant son nom, et, d'une main timide, à nos rites fidèles, ses longs cheveux dorés couronnés d'asphodèles, consacrés ou la voile, ou la vase d'argent, ou la pourpre attachée au fuseau diligent. Ô Vierge de Lesbos, que ton nid élaboré s'engloutisse dans l'onde à jamais ignorée, avant que ton navire ait pu toucher ses bords. Qu'y vas-tu faire? Hélas, quel palais, quel trésor te vaudront notre amour? Vierge, qu'y vas-tu faire? N'es-tu pas lesbienne, à Lesbos étrangère? Athènes a vu longtemps s'accroître ta beauté, et depuis que 3 fois t'éclaira son été, ton front s'est élevé jusqu'au front de ta mère. Ici, loin des chagrins de ton enfance amère, les muses t'ont souri. Les doux chants de ta voix sont nés athéniens. C'est ici, sous nos bois, que la mort t'enseigna le joug que tu m'imposes. Pour toi, mon seuil joyeux est revêtu de roses. Tu pars, cependant m'as-tu toujours haï? Simeta? Non, ton cœur quelquefois s'est trahi, car lorsqu'un mot flatteur abordait ton oreille, la pudeur souriait sur ta lèvre vermeille. Je l'ai vu, ton sourire aussi beau que le jour, et l'heure du sourire est l'heure de l'amour. Mais le flot sur le flot en mugissant s'élève, et voile à ma douleur le vaisseau qui t'enlève. C'en est fait, mes pieds déjà sont chez les morts. Va, que Vénus du moins t'épargne le remords. Lis un nouvel hymen, va, pour moi, je succombe. Un jour, d'un pied ingrat tu fouleras ma tombe, si le destin vengeur te ramène en ces lieux, orné du monument de tes cruels adieux. Dans le port du Pirée, un jour fut entendue cette plainte innocente et cependant perdue, car la Vierge enfantine, auprès des matelots, admirait la rame et l'écume des flots. Puis, sur la haute poupe accourue et couchée, saluait dans la mer son image penchée, et lui jetait des fleurs et des rameaux flottants. Il riait de leur chute et les suivait longtemps. Ou, tout à coup rêveuse, écoutait le zéphyr, qui, d'une aile invisible, avait ému sa lyre.